Well, what is up, you guys? It's RJ. Welcome back to my channel. Alright, so I decided to take a small break in the TXT music reactions. And I wanted to get to this video that someone suggested to me. So I'm going to do this one and then we're going to jump right back into the rest of the music. But this one just sounded kind of fun to check out and get to know the members a little bit. And this is called Questionable Things TXT Said That Sounds Fake But Aren't. So I already expect this video to be hilarious. The interviews and stuff that I've watched of TXT always have me cracking up, so I can only imagine what's going to happen in this video. So let's get right into it. All right, 3, 2, 1, let's go. 제가 보기에는 육중물이 약간 계속 바다로 흘러있어요. 그런 느낌이에요. 마음을 누구에 비유한 노래. 나는 모르게 하고 싶었던 거 아니야? Oh boy. 삐띠뽀님께서 지나가다가 바퀴벌레와 눈이 마주쳤다면 어떻게 할 거예요? 라고 하네요. 와 눈이 마주치고 후회하게 만들어. 그 친구 인생의 그게 마지막 실수인. If I saw that damn thing in my living room, I'd stomp on it until it was a small brown stain. 멤버들과 의상은 약간 블랙 앤 화이트. 보시다시피 여기 블랙 여기 있고요. 네, 여기 화이트 있고 또 배꼽 깎고요. 배꼽 깎고요. 그 약간 노출 있는 게 저도 약간 저기 좀 치골. 오늘, 네. 오늘 그러면 그렇죠. 뭐 그럼 뭐요? 안 입었어요? 아니. 그러니까 명절에 그 맛없는 소세지 역할. 여기 얼룩말지. 얼룩. 저는 없어요. 저는 그냥 그 소세지. 얼룩. 약간 요게 포인트가 되겠고요. 또 진주 목걸이. 또 왜 다 없냐? 저는 그냥 소세지. 그러니까 명절에 그 맛없는 소세지 역할. 그 소세지. 얼룩. 저는 그냥 소세지. 소세지 같아. You look like a ham. 아니요. 굉장히 많습니다. 어리 삐야 강아지 꽥꽥 What's up, you? Are there any hair colors you want to try Oh, I out saw in the this. future? Rainbow. Wow. Clear color. 저는 잘 몰라요. 형이 안 물어봐. 얘가 핸드폰이 없어요 아직. 나중에 좀 더 크면 사주려고요. What is the meaning of life? 카야, 저기 산에 들어가서 멧돼지 한 마리만 잡아와. 그럴까? 너랑은 할 수 있어. 여기가 지옥이야? 깜짝이야. 시원해. 내가 아는 지옥이랑 좀 다른데? 정말로 즐거웠습니다. 비록 작지만 되게 도움도 많이 얻었고 어떤 교훈을 얻었나요? 사기를 더 열심히 치자. 정말 제대로 잘못 배웠네요. 좀 더 보이게. 내가 진짜 너 아이돌에서 다니는 게 일반인이었으면 깜빡이 가시 버렸다. 에이. Oh my god. 야, 너 왜 형 따라오냐? 따라가는 거 아니거든요. 오잖아. 그렇게 형이 좋냐? 그래서 형이랑 방도 같이 쓰냐? 이 꿀거라. 저는 뒤로 갈래요. While we were doing piling during the trainee days, we made a hole in the wall and got scolded. I'm thinking of those days. Smirk. What is going on? Is this a human centipede? Excuse me, what the fuck? 근데 저도 다 좋은데 수빈이 형이 별 4개 해주겠어. 하나 있어. 속은 딱딱한데 겉 부드러운 안젤. 그래서 뭔가 만지는 느낌이 좋아요. 고기 위에 약간 치즈 올려놓은 느낌이 진짜.
What the heck? Cheese on top of meat? Well, I like how they both strongly agree on this weirdly specific comparison. Anyway, let's not question it. Quick note, this next clip is a not so accurate translation of what they're saying because I can't find English subs anywhere, but rest assured the context is pretty much the same. Okay, that's it on with the video. Okay. 유연하다던가 손가락 여기 단다던가 팔꿈치 혀가 단다던가 뭐 이런 것도 되고. 뭐 엉덩이에 뭐 점이 있다던가. 저 여기 몽고만 좀 있어. 뭐 진짜? 한번 보여주면서 우리만 봐도 돼요? 네. 아니 좀 무서워. 몽고만 좀 있어. 이거 성공! Oh my god. 전 지금 바다에 오니까 형들을 너무 빠뜨리고 싶어요. 우리 휴닝카이도 들어가 보고 싶구나. 저도 휴닝카이 빠뜨리고 싶어요. 저희 오늘 저희 투모로우바이 투게더 오래고 건강하고 활기찬 모습으로 잘 마무리할 수 있게 해주세요. 해주세요. 뭐라고? Every 60 seconds in Africa, a minute passes. 완전 처음이었어요. 구경도 안 해봤어요, 낚시하는 거. 이거 첫 낚시부터 고래 낚아버리면 어떡하니? 이거 첫 낚시부터 고래 낚아버리면 어떡하니? Okay, Steven. I saw this and I 100% agree with him. All that math you're learning is so unnecessary. 아니 근데 와. 켜코 운동. 이거 망치 말고 냄비로 머리 줄게요. 머리 밀어. 아저씨가 아파서 참아줬으면 좋겠다. 뭔 소리야 그게? 저희도 참았잖아요. 수빈이 머리 되게 달라졌어. 아니에요. 기분 탓이에요. Is your hair like a mood ring? Total vibe I got as well. 제가 다가가면은 심장이 쿵쾅거리니까. It does. about to kiss right now? 하지만 심장은 원래 쿵쾅거리는 거 알고 계시죠? 이제 엔딩이 필요해요. 결국 연습을 하는 걸 빠져야 돼. 저희가 키워드 댄스를 해야 돼. 왜냐면은 4명을 바꿨잖아. 근데 이제 마법의 부작용으로 불타서 없어진 거야. 그래서 우리 4인들 연습하는 거지. 그러면 내가 마지막으로 할 일 혹은 튕긴 노래가. 저 모아분들을 위해 설거지를 하겠습니다. 저 모아분들을 위해 댄스 커버 영상. 저는 모아분들을 위해 열심히 밥 먹겠습니다. 제가 봤을 때 저희는 세계가 불타기 직전까지도 안무 연습하고 있을 거예요. 그럴 수도 있겠다. 안무쌤과 함께 생일 마감하는 거지. 우리 휴닝이 막내. 아유 소중해. 아유. 카메라가 옆에 있었잖아. 우리의 일상생활을 들켜버렸네. 어떻게 수빈이 형? 사물이랑도 대화해. 아니 사물이라고 하면 안 돼. 그래. 저만 하면 안 돼. 페리스가 뭘 듣겠어. Serious? 이제 셀카 한번 찍을래? I got the horses in the back. 페리스가 얼굴이 너무 작아갖고 약간 같이 있으면 조금 자신감이 떨어져요. 이거 하느라 우리가 힘들었잖아. 이걸 다 배우느라. 맞아요. 나 머리 진짜 배워. 약간 달콤한 방구 냄새. Boy, if you don't get. 범준 사랑이란 댓글이 있는데. 제가 초등학교 다닐 때 종교장의 이름이 범준이었거든요. 5학년 때였나? 누가 반 회장 이름이 범준이었고 그런 것까지. 이름이 장범준. 범준이한테. 너 그때 공부 되게 잘했던 것 같은데 잘 지내니? 아직도 있어. 와 감동이네. Bumbu in blonde hair, but he's so freaking beautiful. 윤수 같이 늦게 잘래요? I am very uncomfortable with the energy that we've created in the studio today. Hey, if they want to sleep together, they can sleep together. M사에서는
두 가지를 좋아해요. This M franchise. 이 맥너겟 이 너겟 때문에 있는 거구나. Well, actually, He did show the bag, did he not? 센스 있게 맥너겟도 있습니다. Exactly, that's what I was like. Drop the beat, ho. Oh my god. Wow. Literally just wow. That was too funny, honestly. These guys are hilarious. I love watching these kind of like, I think they're called crack videos, where there's just like a compilation of different things that these groups do and say and stuff like that, and they just kind of catch you off guard with the things that they say, especially these guys. These guys are just like ridiculous. All right, well, that was so much fun. So I can't wait to get back into their music. I think the next video that's going to be from them is probably going to be Can't See Me, or it's going to be Runaway. It's going to be one of the two. All right, thanks so much for hanging out with me today, you guys. Leave a like and a comment, subscribe, maybe hit the notification bell if that's your thing, and I'll catch you guys in the next video. Later.